Bapa nande turang senina, mari dage ras lebe kita ertoto pe kita ngaloken kata Dibata si jadi bahan perenungen guna wari Minggu tanggal 12 bulan Februari. Toto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu katandu i bas paksa enda ate kami aloken kami, sampat kami arah gegeh kuasa Kesah Tuhan si Badia, ngasup kami ngantusi lebe asa si e makeken katandu. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, kata Dibata ibuat i bas Johanes 10 ayat 22 seh 42, erkiteken seh kal gedangna bahanta sekali enda, maka ogeken kami man banta mulai ayat 34 seh ayat 42, kam kari banci ogendu bas pustakandu si badia nari sekalak-sekalak. Bagenda firman Tuhan. Jesus itulak kalak Jahudi. Nina Jesus, "I bas undang-undangndu lit tersurat maka nina Dibata, 'Kam me dibata-dibata.' Sieteh maka kai si tersurat bas Pustaka Si Badia tuhu kap. Kalak si man bana ipeseh kata Dibata, igelari Dibata kap ia dibata-dibata. Payo kin iakapndu Aku ncekuraki Dibata erkiteken ngaku Aku maka Aku me Anak Dibata? Aku kap si ipilih Dibata dingen si isuruhNa ku doni enda. Adi la kin dahin Dibata Kudahiken, ola kam tek man bangKu. Tapi adi dahin Dibata nge Kudalanken, la gia kam tek man bangKu. Silang-langna, teklah kam nandangi kai si Kubahan e, gelah ietehndu dingen ngaku maka Bapa e i bas Aku, janah Aku i bas Bapa e." Sekali nari cubaken kalak ndai nangkap Jesus, tapi pulah Jesus i bas ia nari. Jadari mulihken Jesus ngepari Lau Jordan ku ingan Johanes mperidiken nai, i je me ia ringan. Nterem kalak reh ndai ia ku je. Nina kalak si nterem e, "Johanes nai la erbahan tanda-tanda sengget, tapi tuhu kerina si nikatakenna kerna kalak enda." Maka nterem kalak si i je tek man Jesus. Terjeng-jeng ngenca pengogenta si jadi renungen man banta. Senina ras turang, melihat dan mengalami mujizat labo sada jaminen dalanna manusia percaya maka Yesus Kristus e me Tuhan. Ras enda teridah i bas dua kelompok kalak i bas perikopta sekali enda. Kelompok si pemena e me kalak Jahudi si lit bas Rumah Pertoton i Jerusalem, i bas pesta peringeten Rumah Pertoton Tuhan. Kalak enda ragu denga kerna kemesiasen Jesus. Ras situhuna persoalen i bas diri kalak enda nge. Bas ayat 24 jelas ndai katakenna, "Asa kai nari dekahna kami kemamangen ibahanndu? Katakenlah man kami terus terang, tuhu kin Kam Mesias si nipadanken Dibata e?" Sebenarnya, bapa nande turang senina, ragu bimbang adalah bagian proses i bas erkiniteken. Sama halnya dengan jatuh bangun i bas dinamika kegeluhen enda. Ndabuh kita, sidalanken si la ngena ate Dibata. Tapi kedungenna sedar ka kita, bertobat, bangkit, mulihi kita. Jadi, tidak stagnan dalam keraguan ntah pe kejatuhan. Tapi si terjadi i bas perikopta, terus ragu enggo pe bukaken Tuhan Jesus, bereken Tuhan Jesus pengertin, tetap denga la ia tek, keras kena ukurna. I bas ayat 25, Jesus ngatakenca, "Enggo Kukataken man bandu, tapi la kam tek. Perbahan si Kulakoken i bas kuasa BapangKu, naksiken kerna Aku kap." Jadi ketidakpercayaan mereka bukan karena ketidakmampuan Yesus menyatakan identitasnya yang nyata melalui karya-karyanya yang sudah dilihat dan dialami banyak orang. Ketidakpercayaan mereka juga diakibatkan karena mereka tidak termasuk bagian dari domba-domba yang diberikan Bapa kepadanya. "Kam la tek erkiteken kam labo biri-biringKu. Bapa ras Aku sada kap." Maka buat kalak enda batu benterina atena Yesus. Tapi kai nina Yesus, "Enggo melala perbahanen si mehuli Kucidahken man bandu i bas gelar Bapa. Dahin si apai kin erbanca maka benterindu atendu Aku alu batu? Labo erkiteken perbahanen si mehuli e," nina, "tapi erkiteken pekitik kam Dibata e." Man kalak Jahudi, perkataan Jesus jelas menghujat Dibata, erkiteken enggo perserina dirina ras Dibata. Ras arah si e me kari dalanna Jesus ihukum, ya, erkiteken iakap kalak Jahudi Jesus menghujat Dibata. I bas ayat 34 seh 39, i bas bagian enda Jesus mereken dua argumentasi guna membela klaim keilahiannya. Pertama, Jesus mengutip Mazmur 82 ayat 2, "Kamu adalah Anak Allah dan anak-anak Yang Mahatinggi, kamu sekalian, kam me dibata-dibata." Rikutken pemazmur, Dibata sendiri menyapa umat Tuhan si ngaloken katana alu sebuten anak-anak Dibata. Kalau penerima firman Allah dilayakkan untuk disapa sebagai anak Allah, anak-anak Dibata, betapa lebih lagi aturna Yesus si iutus Tuhan, iutus Bapana ku doni enda, e mekap sebagai anak Dibata. Jadi situhuna labo e jadi persoalan. Kita pe si ngaloken kata Dibata isebut anak-anak Dibata. Ape ka Yesus si iutus Tuhan, iutus Bapana ku doni enda, ia me anak Dibata. Kedua, Yesus membuktikan dirina sebagai anak Allah alu pendahinna si idahikenna. Karya Kristus adalah melakukan pekerjaan Bapanya yang mengutus Dia. Perbahan Yesus si mengandung sifat ajaib dan moral terpuji selama hidup dan pelayananna. Nuduhken kesatuan kehendak antara Yesus ras Bapa si mengutus Ia. Maka ayat 38 ndai jelas ikatakenna, "Tapi adi dahin Dibata nge kudalanken, la gia kam tek man bangku, si lang-langna teklah kam nandangi kai si kubahan e, gelah itehndu dingen ngaku kam maka Bapa e i bas Aku, janah Aku i bas Bapa e." Sekali nari cubaken kalak ndai nangkap Yesus, tapi pulah Yesus i bas ia nari. Artina senina ras turang, karya-karya Yesus, perbahanen Jesus e tuhu-tuhu mengandung tanda-tanda sengget, ya, sifat ajaib, ras moral si terpuji dekah ia melayani. Ras e me si itolak kalak Jahudi paksa si e. Maka jelas sekali nari nina Yesus, "Adi dahin Dibata nge kudalanken, la gia kam tek man bangku, si lang-langna teklah kam nandangi kai si kubahan e, gelah itehndu dingen ngaku kam maka Bapa i bas Aku janah Aku i bas Bapa e." Kelompok si peduaken e me kalak si tading i kepar Laut Jordan, ingan i ja Johanes mperidiken nai berkhotbah, "Jeralah, Kinirajan Surga enggo ndeher." I je me Johanes mperidiken menyeruken maka Yesus e me Mesias, Anak Dibata, si ngalemi dosa-dosa manusia. Tapi asum Yesus mulihken ku Betani, ku ingan asum Johanes mengajar, banci sidah nterem kalak i je tek man Yesus. E maka kalak si nterem e ngatakenca Johanes la erbahan tanda-tanda sengget, tapi tuhu kerina si nikatakenna nandangi kalak enda. Apa yang diberitakan Johanes menghasilkan buah pada waktunya. Jelas perbedaan dua kelompok enda senina ras turang. Kelompok si sada tidak mau percaya aminna pe enggo melala idanna mujijat Yesus, sebab lit keraguan i bas dirina si la iselesaikenna. Sementara kelompok si deban mau percaya aminna pe hanya mendengar pengajaren i bas Johanes nari. Ras kai si nikataken Johanes kerna Mesias e payo. Mungkin kita bertanya, i ja letak kiniseran Tuhan Jesus e? Memang lenga bo teridah ke bas teks enda, ya. Adi teks-teks kenca si e, maka banci siidah Via Dolorosa, jalan salib yang dialami oleh Yesus Kristus. Tapi paling tidak asum keberadaanta iraguken, tidak dianggap, bahkan ditolak, ras ibenterken atena salu batu, e me bentuk kiniseran si ialami Yesus. Bahkan tantangan itu datangnya dari orang-orang yang tahu undang-undang firman Tuhan. Maun bapa nande turang senina, tantangen e rehna i bas kalak si enggo tehna kata Dibata, sesama serayan umpamana. Kai pesan firman Tuhan man banta i bas minggu enda? Si pertama lebe, Ragu atau keraguan. Payo nge Dibata e keleng atena aku ninta ka. Tuhu nge kuasa Tuhan e lit, sak mbue kal kiniseranku. E me bagian i bas proses beriman. Si paling penting ula ngadi kita i bas keraguan, tapi terbuka nandangi kuasa Tuhan si erdahin alu erbage-bage cara guna meyakinken kita. Sada persada sampati Tuhan kita ndungi persoalenta, megegeh kita ngalaken tantangen ras melala denga kuasa Tuhan si cidahkenNa man banta. Kalak Jahudi tetap i bas kebimbangen keraguan. Enggo pe idahna tanda-tanda sengget si ibahan Yesus, enggo pe turiken Yesus Kristus kerna diriNa, enggo pe melala perbahanen si mehuli si cidahkenNa man kalak Jahudi i bas gelar Bapa. Tapi tetap tertutup pusuh ukurna, tetap la ia tek. Jadi enda lebe si pertama, ya. Jangan kita stagnan dalam keraguan, ya. Tapi mari kita bergumul sampai akhirnya kita percaya bahwa Yesus adalah Tuhan Mesias, penolong juru selamat satu-satunya. Si peduaken, banci siidah kalak si nterem si i Betani, begina pengajaren Johanes, meteruk ukurna, alu kerna pengajaren e, walau pe Johanes la erban tanda-tanda sengget, tapi tuhu kerina si nikataken Johanes kerna Yesus. Ia Anak Dibata, beliden ia asangken Johanes, ngosari tinali sepatuna pe la kumetunggung. Ia me si mengangkut dosa-dosa doni. Penting i jenda senina ras turang, emkap soal kerendahan hati, kiniteruken ukur, la sikerasken ukurta, tapi nggit kita mpelimbarui, ipelimbarui Kesah Si Badia, ijamah Roh Kudus. Penting man banta selaku kalak si tek, ya. Soal percaya, labo soal urusenta, ya. La banci sipaksa kalak untuk percaya. Kalak Jahudi ndai pe enggo erbage-bage cara iban Tuhan Jesus tetap la percaya, ya. Tetapi waktu Tuhan adalah waktu yang terbaik. Tugasta hanya memberitakan kabar baik, subuk alu kata ras perbahanen bagi si ilakoken Johanes. Siidah i bas waktuna kepeken kalak Betani si enggo megiken pengajaren Johanes percaya nandangi Tuhan Yesus Kristus. Maka sekali nari pesan si peduaken, sipeteruk ukurta, terbuka kita, ada kerendahan hati, la sikerasken ukurta i bas pendahin Dibata man banta. Tema si seh man banta, Jesus paguh ngalaken kiniseran. Walau pe keberadaannya ditolak, diragukan, bahkan ibenteri atena alu batu, Yesus tidak emosi, Yesus tidak membalas dengan kemarahan, Yesus tetap membangun dialog. Senina ras turang, kita labo kalak si sempurna, si paguh katawari paksa ngalaken erbage kiniseran si reh nderpa kita. Kadang kita rapuh, kadang kote ka kita. Perlu ka kita meratap. Bagi invokasio, nderkuh aku mindo penampat. Si paling penting sedar kita dengan keterbatasenta, maka tetap kita butuh Tuhan, mindo penampat man Tuhan. Ertoto kita man Tuhan tupung kesusahan e nderpa bagi si lakoken pemasmur i bas ogenta. Kai pe perbebenta, kiniseranta, sakit penyakit, ekonomi, sangana kurang sikap, bas dahinta, bas keluarga, tetap kita ernalem man Tuhan, pindo penampatNa, maka tetap megegeh kita, paguh kita ngalaken kiniseran, ras bereken Tuhan kemenangen man banta. Tuhan Yesus memberkati kita. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, bere ketaaten kengasupen man kami makeken kataNdu i bas kegeluhen kami, maka megegeh kami i bas ngalaken erbage-bage kiniseran i bas kegeluhen kami. Menang kami, Tuhan. Terpuji Tuhan, i bas Yesus ertoto kami. Amin.